bagian depan kita diisi dulu, coba dirapihkan. Dan kepada tim hidmah dimohon bantuannya untuk menggerakkan peserta yang masih berada di penginapan. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. Nawaitu ta'alluma wa ta'lima wa tadhkira wa naf'a wal intifa'a wal ifadata wal istifadata wal hassa ala tamassuki bi kitabillahi wa sunnati rasulih wad du'a ilal huda wad dilalata alal khairi ibtigha'a mardatihi wa sawabihi. Orang mau hasil ilmu anginku genap perkara hiji kacerdasanana fek gunakeun saenyana kudu luhur sumangetna sabar jeung apik akhlakna kudu tekun diajarna jeung kudu cukup bekelna guru nu bener ahlina waktuna ge kudu lila santri teh calon ulama neruskeun tugas anbiya mangpeng jumenang guruna aya kasempetanana kudu hasil sadayana. Ila hadratin Nabiyil Mustafa Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa sahbihi wa zawjihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi al-kirami ajma'in wa ila arwahi masyayikhina wa syuyukhi masyayikhina khususan ila ruhi Sayyidi Syabil Qadiril Jailani qaddasallahu sirrahu wa Sayyidi Syabdullah Mubarak bin Nur Muhammad wa Sayyidi Syah Ahmad Sahibul Wafat Al-Ju'arifin wa Sayyidi Zainal Abidin Bazul Asyab wa Sayyidi Syabi Abbas Al-Mursi wa Sayyidi Syabi Hasan Al-Syadili wa Sayyidi Syabi Hamid Abbas wa Sayyidi Syakiyya Jawar Al-Qandi wa Sayyidi Syakiyya wa Sayyidi Syakiyya wa ila rohi abaina wa umahatina wa likafatil muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati Allahumma aftah lana bifutuhil arifin Allahumma aftah lana bifutuhil arifin Allahumma aftah lana bifutuhil arifin waj'alna min ibadika salihin. Al-Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Bismillahirrahmanirrahim. Hikmah 220 genep. Min tamamin ni'mati alaika ayyarzuqaka ma yakfika wa yamna'uka ma yutghika. Min tamamin ni'mati iku tetep satengah saking sampurna ne nikmat.
alaika ing atase sira ayyarzuqa utawi yenta parin rizki Allah ka ing sira ma ing barang yakfi kang nyukupaken ieu ma ka ing sira wa yamna'u lan nyegah Allah ka ing sira ma ing barang yutghi kang ngalacutaken ma ka ing sira salajengna liyakilla becik kidik opo ma barang tafrohu kang bungah sira bihi kalawan emma yakillu maka kidik opo ma barang tahzanu nalangsa sira alaihi ing atase emma salajengna in aradta alla tu'zala fala tatawalla wilayatan la tadumu laka in aradta lamun ngarepaken sira alla tu'zala ing yenta ora den pocot sira fala tatawalla maka ora angjenengaken sira wilayatan ing kakawasaan ing kapangkatan la tadumu kang ora lawas ieu wilayah la tadumu kang ora lawas ieu wilayah iku laka tetep kedue sira innama ja'ala in rogobat lamun ngademenaken ka ing sira apa al bidayatu piro-piro kawitan zahadat maka ninggalaken ka ing sira apa an-nihayatu piro-piro katoga inda lamun ngundang ka ing sira ilaiha maring bidayat apa zahirun kang zahir naha maka nyegah ka ing sira anha saking bidayat opo batinun kang batin inja innama ja'ala angin pastine ang dadi akan Allah ing dunya mahalan ing panggonan lil aghyari kedewe piro-piro nalangsa
madinan lan gudang lil aqdari kedewe piro-piro rereged tazhidan karena ngazuhudaken laka kedewe siro fiha ing dalem dunya. Alima weruh Allah annaka ing satuhune siro iku la takbalu ojo ora narima siro an-nusha ing nasihat al-mujarroda kang muhung iya nasihat fadzawwaqo mangka nyicipaken Allah ka ing sira min dzawakiha saking piro-piro rasane iya dunya. Fadzawaqo mangka nyicipaken Allah ka ing sira min dzawakiha saking piro-piro rasane dunya ma ing barang yashulu kang gampang alaika ing atase sira yusahilu yusahilu kang ngagampangaken ieu ma alaika ing atase sira wujuda firaqiha ing anane pisahe ieu dunya. Diulangi bisa lepat. Alima weruh Allah annaka ing satuhune sira iku la taqbalu ora narima sira an-nusha ing nasihat al-mujarroda kang muhung nasihat fadzawaqo mangka nyicipaken Allah ka ing sira min dzawakiha saking piro-piro rasane dunya ma ing barang yusahilu kang ngagampangaken ieu ma alaika ing atase sira wujuda firaqiha ing ana pisahe ieu dunya. Al ilmu utawi ilmu an-nafi'u kang manfaat iku huwa utawi ieu ilmun nafi' iku alladzi kang yan basitu narima beber jembar fisodri ing dalem ati opo su'auhu piro-piro su'auhu cahayane ieu ilmu wayan kasifulan narima kabuka bihi kalawan ilmu anil qalbi saking ati opo kona uhu kacukupane ilmu. Khairul ilmi utawi leuwih bagus-baguse ilmu iku ma barang kanat kang ono opo al khasyatu wedi iku ma'ahu tetep sumertane ieu ilmu. Al ilmu utawi ilmu iku in koronat lamun ngabarengi hu ing ilmu opo al khasyatu wedi falaka mangka manfaat kedua siro wa illa lan lamun ta ora in koronat hul khasyah fa alaika mangka madarat ing atase siro.
mangga diaos heula. Bismillahirrahmanirrahim. Min tamamin ni'mati, urang logat heula Sundana. Min tamamin ni'mati eta tetep satengah tina sampurna na nikmat alaika ka anjeun. Ayarzuqa ari yentang rizkian Allah ka anjeun ma ing barang yakfi kang cukup ieu ma ka anjeun. Ayamna ulan nyegah Allah ka anjeun ma ing barang yutgi anu ngalacutkeun ieu ma ka anjeun. Ayuhasalik minta mamin ni'mati di antara atau salah satu atau sebagian dari sempurnanya nikmat Allah alaika kepadamu, kepada kita. Ayarzuqa, yaitu Allah memberi kita rezeki berupa apa? Ma yakfika, berupa benda, berupa keadaan yang mencukupkanmu, yang memenuhi kebutuhanmu. Wa yamna'u kama yudgika, dan Allah mencegahmu dari melakukan hal-hal yang merugikanmu atau melakukan kejelekan-kejelekan. Sebagian atau apa ya, bukan sebagian, salah satu bentuk kesempurnaan nikmat Allah kepada kita adalah Allah memenuhi kebutuhanmu, Allah mencukupi kebutuhanmu. Kita sama-sama fikirkan lagi, sama-sama tafakuri lagi mengenai pengertian nikmat. Kalau saya ini diskusi aja, menurut Bapak, Ibu, AA, Teteh, yang disebut nikmat teh apa? Nikmat itu apa? Sesuatu yang terasa nikmat. Nah, aya keneh nikmatan ada teh. Nu nikmat teh nu kumaha? Senang. Betul. Ya, sesuatu yang membuat kita apa? Senang. Kalau dalam kamus bahasa Arab yang disebut nikmat adalah husnul hal wa rohatul bal. Apa katanya? Husnul hal wa rohatul bal. Bagusnya keadaan
serta tenangnya hati. Nah, berarti yang namanya nikmat itu terletak pada benda di luar kita atau pada hati. Kenikmatan itu terletak di benda yang ada di luar kita atau dalam hati kita? Dalam hati. Nikmat bukan terletak di rumah yang megah. Nikmat bukan terletak di mobil yang gagah. Nikmat bukan terletak di tanah yang luas. Nikmat tidak terletak di istri yang cantik. Nikmat tidak terletak di makanan yang enak. Kalau nikmat, diulangi. Jadi nikmat tidak terletak di luar diri kita. Nikmat intinya terdapat dalam hati kita, kolbu kita. Orang yang punya mobil, bagi kita yang tidak punya mobil, melihat orang yang punya mobil, maka suka timbul dugaan, senang si eta mah, kamana-mana tinggal geleyeung, barijeng iuh, teu kudu ngongkosan. Nikmat bangunna teh boga mobil. Padahal dalam kenyataannya, apakah nikmat tersebut terletak pada mobil atau dalam hati kita? Dalam hati. Karena yang punya mobil menurut kita nikmat, senang, itu dugaan kita, hanya dugaan saja. Da buktina ketika mobil ditumpahkan, memang karasa nikmat, sakedeung, semenit, 2 menit, sajam, 2 jam. Da ketika nu mawa mobil, nu nyetir mobil geus mulai karasa tunuh teu kuat mah, sok jadi mikir teh kieu, ngeunah keneh kana beus, tunuh tinggal sare, bisa bari naon gitu. Dan nyetir mah teu bisa, mun tunuh nya kudu dipaksakeun we. Jadi mobil ketika dipakai tersebut, ketika ditunggangi tersebut, tidak selamanya membawa kenikmatan. Maka mari kita sama-sama sama-sama ubah pola pikir kita, menganggap bahwa nikmat itu hanya harta-harta atau benda-benda fisik saja. Berhentilah menganggap bahwa betapa nikmatnya orang kaya mau makan gampang, ada yang menyediakan menu makannya juga bervariasi. Enggak, karena kenikmatan letaknya di dalam hati. Jadi tinggal bagaimana kita bisa menata hati kita supaya apa yang kita nikmati itu bukan terletak di luar diri kita, tapi di dalam hati kita. Nah, dalam hikmah ke-226 yang tadi kita logat, Syekh Ibni Athaillah As-Sakandari radhiyallahu anhu mengingatkan kita bahwa kita ini sudah mendapatkan nikmat yang sempurna, yang besar. Ini untuk memperbaiki hati-hati yang kadedemes, yang serakah. Salah satu penyakit hati adalah hirsun, serakah, kadedemes.
Apa itu serakah? Menginginkan yang belum ada, yang ada tidak disyukuri, itu serakah. Kalau menginginkan yang belum ada barijeng disyukuri mah yang ada gak apa-apa, bagus. Yang jelek ketika hal-hal yang belum ada, yang belum kita dapatkan kita kejar, padahal yang ada pun tidak kita syukuri. Nah, kebanyakan kita karena di dalam hatinya masih ada penyakit-penyakit hati seperti serakah, hirsun, hubbud dunya, cinta dunia, bakhil, kikir. Maka kadang kita merasa dalam satu keadaan, mungkin kalau sekarang lagi enggak, tapi dalam satu keadaan kadang suka muncul perasaan bahwa kita hidup ini sengsara, kita hidup ini tidak bahagia. Kenapa Allah mentakdirkan hidup saya begini? Merasa paling sengsara. Munculnya perasaan seperti itu mungkin salah satunya karena mata hatinya tertutup bahwa kita ini sebenarnya sudah diberi kenikmatan yang sempurna, yang banyak. Nah, salah satunya adalah ayyarzuqaka ma yakfika. Sebagian atau salah satu kesempurnaan nikmat Allah yang diberikan kepada kita adalah Allah memberi kita atau memberi rezeki kita berupa apa yang menjadi kecukupan kita. Jadi ya, untuk sempurnanya nikmat tidak harus mengikuti keinginan nafsu. Cukup bukti sampurnana nikmat Allah mah Allah memberikan kita apa yang menjadi kecukupan kita. Maksud kecukupan kita itu ya kebutuhan kita yang bisa menjadikan kita hidup. Coba kalau untuk sehari-hari, nah kita hari ini, nah mohon maaf bukan ngungkit-ngungkit kebaikan pesantren, kebaikan pengresa Umi. Selama di sini Bapak memikirkan untuk makan tidak? Kumahanya keur engke daang buka, duh can aya sangu-sangu acan. Henteu banyak. Alhamdulillah. Kali bukan untuk bermaksud mengungkit, tidak. Hanya da tidak ingetan masuk pohonnya. Kalau sehari-hari kita, satu hari berapa banyak hal yang kita butuhkan untuk hidup saja dulu. Benda di luar kita yang kita butuhkan untuk hidup sehari saja. Misalkan butuh beras enggak? Butuh. Kira-kira berasna kudu saton atau cukup saleter, cukup satu hari untuk satu orang saja dulu? Cukup? Cukup. Tong jeung nafsu geura, ai jeung nafsu mah kurang keneh komo keur buka puasa mah nya ti jam 5 teh geus kabayang hayang dihuapkeun segala rupa, padahal kayaknya mah geura geus buka mah da wareg eungap nu aya. Ya beras 1 liter cukup. Kudu make lauk pauk enggak? Make rencang sangu, pakai dengan sangu henteu nya pakailah lumayan nu keur ngaleuleur wungkul tong muluk-muluk hayang nu eueuh jeung naon jeung uyah dipurulukan hayam gitu. Ya kalau untuk kebutuhan sebenarnya cukup nasi saja ada. Ai keur lapar mah jeung uyah oge nya pelem jeung uyah wungkul oge. Kalau kita sehari butuhnya cuman 1 liter,
Maka dengan itu saja, dengan sehari-hari kita masih bisa makan, dengan sehari-hari kita tidak kedinginan, itu sudah menjadi bukti nikmat terbesar dari Allah, nikmat kesempurnaan nikmat dari Allah. Dan yang lebih penting lagi sebenarnya selain daripada makan minum, kita itu, saya sendirilah mungkin sering tumpang tindih atau tidak runut di dalam menganggap satu nikmat itu yang terpenting apa sampai yang hanya kebutuhan sekunder saja. Kalau dirunut untuk kita bisa hidup, yang paling penting apa dulu? Selain sebelum keluar makan minum, sebelum itu apa dulu? Kita diberi apa ini? Diberi paru-paru untuk bernapas, jantung untuk memompa darah. Akadinya heula berat. Terus dibere tehnya irung jeung hirupeunana, alat menghirup dan yang harus dihirupnya yaitu oksigen. Coba kalau tidak ada oksigen secara lahiriah atau secara syariat, bisa hidup enggak? Enggak. Allah memberi kita oksigen tidak? Memberi. Kudu dibeli itu oksigen. Itu gratis. Sudah disediakan oleh Allah. Beserta alatnya, paru-paru dan sebagainya, hidung sebagai sedotanana, alat untuk bernapasnya. Disediakan semuanya. Itu pun sudah menjadi tanda sempurnanya nikmat Allah. Barulah bergeser keluar seperti kita butuh makan, Allah yang menyediakan kita makanan. Allah yang menyediakan kita alat untuk makan. Allah yang menyediakan dalam tubuh kita wadah makanan. Coba lamun sanguna aya tapi kitanya gak punya mulut, bisa makan enggak? Enggak. Kalau kita punya mulut tapi dikersakakeun ku Allah eueuh wadah kadaanganana, setelah ditelan itu burah bareh kaditu kadieu. Jadi gak punya lambung, gak punya perut. Betapa repotnya dan betapa menjijikannya. Untung sama Allah disediakan. Dan masih banyak lagi nikmat-nikmat Allah, kebaikan-kebaikan Allah kepada kita yang sering kita tidak sadari. Wa yamna'uka ma yudghika, dan Allah mencegah kita dari melakukan kejahatan. Jadi hikam itu ya sederhana ya. Masukkanlah ke dalam hati kita, sadari bahwa Allah sudah memberikan kita nikmat yang sempurna. Apa nikmat yang sempurna? Jangan dulu mikir rumah, jangan dulu mikir mobil, jangan dulu mikir tanah yang luas, jangan. Cukup saja Allah mencukupi kebutuhan kita. Kebutuhan ya, bukan keinginan. Allah sudah mencukupi kebutuhan kita untuk hidup. Dan Allah mentakdirkan kita, mencegah kita dari melakukan hal yang buruk. Jadi hidup ini, nikmat dalam hidup ini sudah sempurna dengan satu, kita hidup. Dua, kita tidak maksiat. Ya, kita hidup dan kita tidak maksiat. Itu sudah merupakan kesempurnaan nikmat Allah. Keun heula masalah can bisa meuli mobil. Keun heula masalah can gaduh bumi nyalira masih keneh ngontrak di mitoha, keun heula. Dalamun ingat kana hal nu kitu mangke moal aya tungtungna, jadi sagala rupa teh asa urang teh sangsara we hayu. Asa kurang wae nikmati Allah. Syukuri heula eta nu aya.
Da eta teh geus jadi bukti bahwa Allah sempurna nikmatna ka urang. Syukuri heula bahwa urang ayeuna teu keur maksiat. Keun heula masalah urang can bisa istiqomah tahajud, can bisa istiqomah sedekah, can mampu ngalaksanakeun haji keun heula. Can mampu salat khusyuk sa timimiti takbir pika salam keun heula. Ayeuna mah syukuri heula nikmat nu aya ti Allah, urang teh keur dikerasakeun ku Allah teu ngalakukeun maksiat. Cara ayeuna secara lahiriah urang keur taat keur maksiat, keur taat karena kita sedang mengaji. Syukuri saja itu dulu. Dalam hal ibadah pun terkadang kalau kita tidak bisa mensyukuri nikmat ibadah yang sudah kita lakukan, capek hati. Makanya mungkin perlu dikaji ulang atau difikirkan lagi. Itu mungkin bagus ketika ada salah sebagian mubaligh, penceramah yang kadang mengingatkan kita apakah sholat kita sudah benar atau belum, ya, sehingga sebagian mubaligh ada yang menakut-nakuti kita, keur naon sholat ari can bisa naon mah can bisa khusyuk, keur naon sholat ari salila sholatna malawung keneh mah diancam ku neraka wel, fawailul lil musallin. Ya itu bagus untuk mengingatkan, tapi jangan terlalu sering. Lamun terus wae hayoh disingsieunan kuno model kitu, menganggap bahwa salat yang belum khusyuk atau sedekah yang belum ikhlas itu tidak baik, engkena nganggapna nya geus mendingan henteu sakalian. Ada sebuah pendapat menurut Syekh Abul Abbas Al-Mursi, gurunya Syekh Ibni Athaillah As-Sakandari radhiyallahu. Lupa lagi di halaman berapa, kemarin waktu baca-baca ada kata-kata yang menurut saya bagus itu untuk kita pakai dalam sehari-hari dalam bidang ibadah. Qalilul amali, sedikitnya amal, ma'asyuhudil minnati minallahi, disertai dengan menyaksikan kebaikan Allah kepadanya, itu khairun, lebih bagus, min kathiril amali, daripada banyak amal, ma'aru yati taksirin minan nafsi, disertai melihat kekurangan diri dalam melakukannya. Kebaikan yang sedikit tapi disertai dengan penyaksian bahwa ini adalah kebaikan Allah kepada kita, itu lebih bagus daripada banyak amal baik tapi selalu diwanti-wanti atau selalu dibayang-bayangi, selalu ditakut-takuti dengan jeleknya amal kita tersebut. Nah, sebagai contoh ketika kita sholat, kalau menurut kaidah yang barusan, coba keur sholat teh keun heula tong waka nginget-nginget urang teu khusyuk, sholat urang teu ditarima, jangan dulu mengingat ke sana. Coba sadari dulu, ingatkan dulu di dalam hati kita bahwa sholat ini adalah sebuah anugerah dari Allah, nikmat dari Allah, kebaikan dari Allah. Syukuri dulu bisa sholat itu. Nuhun Gusti, abdi geus bisa sholat. Terima kasih ya Allah, Engkau sudah mentakdirkan saya masih bisa sholat. Engkau masih memberikan kesempatan saya untuk sholat. Karena banyak di luaran sana orang yang mau sholat tapi tidak bisa sholat, atau bahkan sama sekali tidak ada keinginan, tidak ada kesadaran untuk sholat.
Nikmati saja dulu itu, syukuri dulu itu, supaya nanti masuknya ke dalam kaidah la in syakartum la azidannakum. Menurut kita, menurut akal kita, kolbu kita, baiknya kalau malam itu tidur atau tahajud? Ingin gak? Kadang ada gak keinginan dalam diri kita, mau sebenarnya kita getol tahajud, mau gak? Mau. Akan tetapi keinginan tersebut jangan sampai menafikan atau menghilangkan kesadaran dalam diri bahwa ada kenikmatan lain yang mungkin menurut kita tidak istimewa dalam sisi ibadah. Mungkin bagi kita kalau tahajud itu hebat, gagah, ya asa soleh lamun geus bisa tahajud getol. Tapi kadang keinginan tersebut menutup mata hati kita dari melihat hal lain. Misalkan kita sudah bisa sholat duhur dengan berjamaah, itu pun sudah baik. Sehingga karena yang dikejar-kejar ingin istiqomah tahajud setiap malam, ari eta sholat duhur mah geus teu diinget sebagai nikmat. Hayeuh we ngudag-udag hayang bisa tahajud unggal peuting, hayang biasa puasa unggal poe, hayang bisa sodakoh nu gede. Sementara nikmat Allah berupa kita masih diberi kesempatan sholat duhur, sholat asar nu fardu heula, eta geus teu dirasa nikmat eta. Sehingga leungit kasadaran bahwa eta teh nikmat Allah. Nah, belakangan saya sedang belajar menikmati dulu yang ada. Sebab kalau nikmat yang ada, kita bisa sholat duhur, kita bisa sholat asar, bisa qobliyah ba'diyah, itu disyukuri, la azidannakum. Jangan heran kalau Allah menambah nikmat kita dalam bentuk ibadah. Biang teuing bisa na urang getol tahajud deh, ku mensyukuri nikmat bisa sholat duhur, ku mensyukuri nikmat bisa qobliyah duhur. Biang teuing urang bisa puasa Senin Kemis teh, ku menikmati mensyukuri bisa puasa Ramadan. Disyukuran heula, dinikmati heula eta nu aya. Sabab saur tadi oge, bukti kesempurnaan nikmat Allah teh Allah nyegah urang tina ngalakukeun pamaksiatan. Sekarang hari ini kita berkumpul di sini, ini settingan Allah. Sengaja ku Allah kita dipilih menjadi orang-orang yang ikut kajian hikam, sehingga tidak terlalu bebas berada di rumah atau di luar rumah. Mungkin saja kalau kita tidak ditakdirkan oleh Allah berada di sini, bisa jadi kita sedang melakukan maksiat. Kita sekarang tidak sedang berzina. Nah, jangan lupa bahwa itu adalah nikmat dari Allah. Kita sekarang tidak berzina. Coba, itu apakah karena kehebatan kita atau takdir ti Allah, karunia Allah? Karunia Allah. Jangan merasa karena kita sekarang tidak berzina itu merasa kita hebat. Enggak. Bayangkan kalau Allah men-setting keadaan kita, mentakdirkan kita berada dalam posisi apa ya? Seperti Nabi Yusuf lah misalkan. Ketika Nabi Yusuf digoda oleh siapa? Oleh Zulaikha. Di Indonesia mah jadi Julaiha. Dan nulis nak itu di Indonesia mah o tina Arab dia jadi a kabeh jadi Julaiha. Pindah ke Sunda jadi si Eha, Bieha. Ketika dirayu oleh Ibu Zulaikha, Siti Zulaikha muncul kurang. Sampai dikunci di dalam kamar dengan
keamanannya juga 7 lapis. Ibu Zulaikha yang cantik mengajak kita ke kamar, mengajak Nabi Yusuf ke kamar. Kemudian dengan gaya manjanya, dengan gaya genitnya perempuan, sudah berada di kamar berdua, mengajak kita untuk berhubungan badan. Kira-kira kita mampu menolak enggak? Ya, kalau saya sendiri kayaknya moal, sikat weh. Da moal aya nu nyahun. Keun we beres eta mengaburuk hikam deui kieu deui meureun. Da moal aya nu nyahun, moal der we nah munceuk urang. Dan Nabi Yusuf ge harita saat itu sudah mau der. Nya, cacakan pangkat jalmi soleh geus mau der komo cara urang. Geus der jiga. Nabi Yusuf saya saat itu sudah mau der. Sudah mau sikat saja, tapi dilindungi oleh Allah, dijaga oleh Allah. Kullama ra'a burhanahu, melihat tanda-tanda dari Tuhan. Ku ulama tasawuf di tafsiranana, tanda-tanda dari Tuhan itu melihat gambaran wajah ayahanda, yaitu Nabi Yakub. Mun ka murid mah eta teh mursid, karena mursid Nabi Yusuf adalah Nabi Yakub. Ketika seorang murid akan tergelincir ke dalam dosa, ku sahana, ku mursidna disalametkeun. Disalametkeun. Makanya teu aneh kalau dalam Manqobah banyak cerita Syekh Abdul Qadir menyelamatkan muridnya. Bisa makna kiasan, bisa makna hakikat, ya seperti itu keadaannya. Ketika ada murid Syekh Abdul Qadir yang perempuan akan diperkosa, ya tiba-tiba aya nu maledog kunaon ku senal nu merkosa murid Syekh Abdul Qadir perempuan mau diperkosa, ya tiba-tiba ada yang melempar dengan senal kepada orang yang mau memperkosa. Dilieu eueuh sasaha, sakali mah encan sieun, 2 kali 3 kali sieun lumpat enggak becir, teu jadi diperkosana. Ternyata itu senal Syekh Abdul Qadir, diselamatkan. Bagi sebagian orang kadang berlaku seperti itu. Oh, kok saya belum pernah diselamatkan ya sama Pangresa Abah? Kan Pangresa Abah itu mursid saya, tapi saya merasa belum pernah diselamatkan. Datang di Arab-Arab tuh introspeksi diri we nya lira. Geus pantesan urang dikumahakeun, diselamatkan. Kalau Pangresa Uwa sudah ya. Bagi yang sering mendengar hikam Pangresa Uwa salah satu untuk membuktikan kehebatan gurunya suka menceritakan itu waktu Pangresa Uwa mau ke Aceh, waktu di Aceh tsunami, Pak Suherman mah ikut ke sana. Bukan, iya mau waktu tsunami ya yang Pangresa Uwa itu bersama Pak Wahfi dan timnya naik perahu kecil. Di tengah lautan terjadi hujan, terjadi badai. Ya muncul mah harita geus pimaweteun we da geus tiguling naonana ge si perahunya juga. Tapi ya izin Allah, ingat-ingat teh cenah geus di sisi we. Sudah berada di atas karang. Ya bagi Uwa itu diselamatkan oleh Pangresa Abah. Karena adab murid dalam tarekat adalah harus menyadari bahwa semua nikmat yang diterima olehnya itu wasilah guru, perantara guru. Dapat apapun, baik itu dalam urusan dunia maupun akhirat, sadari bahwa itu adalah wasilah guru, gitu adab tarekat. Kalau dalam keduniaan mendadak punya mobil, eta teh barokah guru. Dalam keduniaan bisa makan, itu teh barokah guru. Kalau dalam ibadah bisa khusyuk, itu karomah guru, kudu kitu. Nah, jadi mungkin saja kita disetting oleh Allah berada dalam keadaan yang
yang mendorong kita untuk melakukan maksiat. Hanya izin Allah saja kita disettingnya begini sehingga kita tidak terjerumus ke dalam maksiat. Ya. Kita tidak ditakdirkan oleh Allah menjadi pegawai di tempat makan yang majikannya kafir sehingga bulan Ramadan kudu puasa. Bulan Ramadan teu puasa, dah kafir. Kita ditakdirkan Allahnya ya begini, mudah untuk melakukan ketaatan, untuk menjauhi kemaksiatan. Itu sudah merupakan kesempurnaan nikmat dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Selanjutnya liyakilla ma tafrohu bihi yakillu ma tahzanu alaihi. Supaya sedikitkanlah apa yang membuatmu bahagia, agar sedikit pula sesuatu yang membuatmu sengsara. Sedikitkanlah hal yang membuatmu bahagia, supaya sedikit pula ada sesuatu yang membuatmu sengsara. Ini bagus sekali, nikmat. Dalam hidup kita tidak akan terlepas dari dua keadaan. Satu bahagia, dua sedih atau sengsara. Antara bahagia dan sengsara. Selaku manusia, maunya kita bahagia apa sengsara? Bahagia pasti. Embung sengsara, nggak mau sedih, pasti mau bahagia. Nah di sini Syekh Ibni Athaillah As-Sakandari memberikan rumus supaya hidup kita selalu bahagia. Mau bahagia tidak? Mau. Bagaimana agar kita bahagia? Dengarkan. Kata Syekh Ibnu Athaillah, kalau redaksi kalimatnya boleh diputar-putar, lebih bisa dipahami begini mungkin. Yakillu ma tahzanu alaihi liyakilla ma tafrohu bihi. Supaya sedikit yang menjadikan kita sengsara, maka sedikitkanlah kebahagiaan kita, sedikitkanlah perkara yang membuat kita bahagia, agar kesedihan kita sedikit, maka sedikitkanlah perkara yang membuat kita bahagia. Ini agak perlu hati-hati. Bisa jadi anti dunia kena. Saya ulangi ya. Liyakilla ma tafrahu bihi. Sedikitkanlah sesuatu yang membuatmu bahagia, yakillu bihi tahzanu alaihi, maka akan sedikit sesuatu yang membuat kamu bersedih. Jadi secara kasarnya dulu, dari hikmah ini bisa kita ketahui bahwa semakin banyak hal yang membuat kita bahagia, maka konsekuensinya akan semakin banyak pula hal yang membuat kita bersedih. Kita bahagia karena kita punya mobil, maka satu saat akan ada kesedihan karena kita punya mobil. Seperti kalau contoh kemarin waktu saya ketika mobilnya tergores, ketika mobilnya rusak, ketika mobilnya hilang apalagi, maka kesedihannya akan ada.
Kalau kita bahagia karena punya motor, maka akan ada kesedihan yang datang karena motor. Kalau kita bahagia karena uang, maka akan ada kesedihan yang datang karena uang. Kalau kita bahagia karena banyak makanan yang enak, maka akan datang kesedihan karena banyak makanan yang enak itu. Jadi semakin banyak kita mengumpulkan benda-benda yang akan membuat kita bahagia, semakin banyak pula kesedihan yang akan mendatangi kita. Paham tidak? Coba diulangi apa cenah? Semakin banyak kita mengumpulkan benda yang membuat kita bahagia, maka semakin banyak pula kesedihan yang akan datang. Urang bungah lamun boga HP nu alus, meuli HP. Jangan lupa bahwa HP tersebut nanti akan membawa kesedihan. HP nanti kunclung, aduh nyeri hati. HP na leungit, aduh nyeri hati, sedih. Kita bahagia kalau punya motor, beli motor. Semakin banyak kita mengumpulkan harta yang menurut kita akan membawa kebahagiaan, itu akan semakin banyak mendatangkan kesedihan. Sebab faktor yang mendorong kita untuk bersedihnya semakin banyak karena hal itu. Sebab yang namanya benda dunia, kulluman alaiha fanin, segala sesuatu yang ada di dunia itu pasti rusak. Nah, masalahnya, kalau begitu berarti kita jangan banyak mengumpulkan. Begitu nggak kesimpulannya? Kan kita bahagia kalau punya ini, punya ini, punya ini, punya ini, punya ini, punya ini. Semakin banyak yang punyanya yang dapat mendatangkan kebahagiaan, maka akan semakin banyak pula potensi kesedihan karena benda-benda tersebut. Nah, kalau begitu berarti kita jangan punya banyak hal dong. Begitu enggak? Begitu enggak? Coba, Bapak mau kalau saya sekarang bawa motor 5 di sini, saya kasih ke Bapak, mau enggak? Bahagia enggak? Nah, kalau bahagia karena itu jangan aneh kalau satu saat bakal ngerasa sedih ku eta motor. Da bunga sote keur alus motorna, pas pelebah mogok tengah jalan mah jauh ke tempat bensin, jauh ke bengkel, sangsara, sedih itu. Pasti mawa sedih. Saya punya mobil dikasih 1, bahagia enggak? Bahagia. Nah, lalu kalau begitu apakah kita harus sama sekali gak punya apa-apa? Dan emang betul ya. Coba anu teu boga motor ngarasakeun sedih karena tina motor moal, tina masalah motor moal. Dan nu sedih karena masalah motor nu boga motor. Aduh, ieu motor can dipajak, can dibayar pajakna, ceuk nu boga motor. Nu teu boga motor, aduh ieu motor can dibayar pajakna moal. Nya moal. Aduh, motor kempes bana, ceuk nu boga, sedih, bingung, sangsara. Ceuk anu teu boga da moal ngomong kitu. Tah, nu garaduh mobil, alhamdulillah tiap pasaran teh ayeuna mah mobil wungkul ngajajar. Cing cirining nu marilu pasaran teh geus baleunghar. Ting beunghar tina milu pasaran teh. Alhamdulillah ngiring bingah nuhun. Ngarah-garagah da kudu gagah umat Islam teh. Anu can gaduh teu kudu sangsara nya, justru beki naon, beki senang, harusnya makin senang. Dan nu boga mobil sangsara teh ceuk urang. Jangan lupa, setiap perkara dunia yang membawa kebahagiaan didinya ge mawa kasangsaraan. Bisa jadi karena punya mobil ada kesenangannya, kebahagiaannya, yaitu mudah pergi kemana saja. Tapi pan ari palebah mikiran pajakna mah lieur sarua. Beki loba mobil boga beki loba pajakaneunana. Beki mahal mobil, beki susah ngurusna, beki mahal ngurusna. Waduh. Tuh, ketika
Saya jeung istri megang mobil Kijang, bana 4 juta. 4 ban 4 juta da mobilna Kijang. Eueuh eta 4 juta teh dipake kana Alphard mah hijieun banana teh. Jadi beuki alus barang dunia nya beuki gede kasusah nu ditimbulkeunana. Karipuhna beuki gede. Nah, kalau dengan banyak barang-barang dunia itu semakin berpotensi mendatangkan banyak kesedihan kepada kita, apakah kita jangan punya banyak barang dunia, jangan punya banyak harta gitu henteu? Ya enggak. Karena yang salah bukan punya dunianya, bukan punya hartanya, tapi hati kita menyimpan kebahagiaan karena benda tersebut. Ketika kita punya mobil, kalau kita senang dengan mobilnya, bahagia dengan mobilnya, nah itulah yang akan membawa penderitaan. Oleh karena itu Syekh Ibni Athaillah dalam sebagian kitabnya memberikan nasihat. Manusia dalam bidang kebahagiaan terbagi 3. Manusia, nanti kita introspeksi, kita masuk kategori yang mana? Manusia dalam sisi kebahagiaan terdapat 3 kategori. 1, ada yang farihun, bungah karena bil minnah, karena pemberian. Ada orang yang bahagia karena pemberian dari Allah. 2, ada orang yang bahagia karena melihat yang memberi. Yang 3, ada orang yang bahagia karena selalu melihat Allah. Sebagai contoh, untuk contoh ketiga kategori tersebut, akang ieu punten sana mina Kang Latif. Oh, Kang Latif, saat ini juga saya mengocek atau mengambil dari saku saya amplop. Ternyata isinya itu adalah uang. Berapa? 1 juta. Uang 1 juta. Nih, saya sodakoh buat Kang Latif. Kira-kira Kang Latif senang nggak? Senang dah gratisan. Senang dah dibere. Dan ubang harga dibere mah bungaheun keneh. Nah, kalau senangnya itu karena uangnya, mendapat uangnya, bunga ya boga naon yeuh, boga duit 1 juta, langsung jajan, langsung balanya ke lebaran ge. Bunga senang karena uangnya. Itu yang pertama, senang karena uangnya. Nah, kesenangan akan uang tersebutlah yang akan membawa penderitaan. Hiji waktu pasti bakal sangsara karena duit. Kalau yang kedua, senang karena melihat orang yang memberi. Ketika saya memberi uang kepada Kang Latif, dalam hati Kang Latif sadar bahwa yang mentakdirkan saya memberi uang ke Kang Latif adalah Allah. Jadi secara hakikat yang memberi uang tersebut siapa? Allah. Oh iya mah bunga, alhamdulillah urang teh dipikanya ku Allah menang duit 1 juta tanpa susah payah. Kadua tah. Nu katilu mah, yang ketiga, orang yang senang, yang bahagia karena melihat Allah. Jadi sudah tidak tertipu dengan indahnya mobil, dengan indahnya uang, karena yang dia lihat hanya Allah, yang dia inginkan hanya Allah, yang dia tuju hanya Allah, yang dia cintai hanya Allah. Jadi kebahagiaannya hanya Allah. Nah, dalam hikmah tadi liyakila matafrohu bihi yakilu matahzanu alaihi, semakin sedikit
benda yang membuatmu bahagia, maka semakin sedikit pula potensi sengsara. Itu kalau kita bahagia yang nomor satu. Kalau kita bahagia dengan gaya bahagia yang nomor satu. Jadi kita bahagia dengan bendanya. Kita punya anak soleh. Kalau kita senang, kalau kita bahagia karena anaknya, yang kita senangi anaknya, maka suatu saat anak tersebut akan membawa kesedihan. Anakna maut jadi sedih. Sedih nu berlebihan gitunya, ari sedih. Sedih biasa mah ya wajar dah jalma. Kan sok aya nu sedih teh nepikeun ka aduh tong ka maut milu, hayang milu cenah ka mana? Ka kubur. Itu berlebihan, mata akan diharamkan dina fikih. Sedih nu berlebihan karena maut sehingga teu narima kana takdir Allah ulah. Ai sedih ala kadar mah nya wajar dah. Da jalmi. Kangjeng Nabi ketika cucunya meninggal ya sedih, ketika anaknya meninggal ya sedih sama. Akan tetapi supaya tidak terlanjur, supaya tidak supaya tidak lewat batas karena kesedihan tersebut jadi menolak takdir Allah, karena kesedihan tersebut menjadi kufur terhadap nikmat Allah. Nah, ketika kita mempunyai anak soleh, kita bahagia, bagus, tapi bahagianya lihat apakah karena anaknya ini, karena punya anak ini, atau karena melihat bahwa yang memberikan anak adalah Allah, yang mentakdirkan anak ini soleh adalah Allah. Eta atawa geus teu katingali anak oge, ya dia bahagia hanya karena Allah. Nampaknya dalam hal itu Syekh Abdul Qadir ketika anaknya wafat, putra Syekh Abdul Qadir meninggal. Syekh Abdul Qadir sedang ngawuruk, sedang ceramah di madrasah. Dari pintu belakang, dari pintu madrasah ada ajudannya atau khodimna yang ketuk-ketuk pintu sambil guragiru, terburu-buru, sambil mengatakan bahwa anak tuan meninggal, anakmu meninggal. Tapi ketika mendapat kabar itu, Syekh Abdul Qadir gak tahu saat itu bisa jadi dia tidak melihat anaknya, sudah hilang anaknya. Yang dia lihat hanya Allah saja. Maka ketika mendapat kabar itu tidak bergeser sedikit pun, melanjutkan saja terus ngawuruk. Kayak geus beres sekarang urusan budaknya. Bisa jadi Syekh Abdul Qadir saat itu sedang tenggelam bersama Allah, sehingga yang dia lihat hanya Allah, kebahagiaannya hanya Allah saja. Nah, kita pun sedikit demi sedikit bergeser. Nanti kalau mendapat kebahagiaan, koreksi hati kita, kita bahagia karena benda ininya atau karena melihat yang memberinya. Kenapa kamu bahagia mendapatkan motor? Oh kan ini pemberian dari Allah, saya senang menerima pemberian dari Allah. Berarti Allah cinta kepada saya menyaksikan kecintaan Allah kepada saya, kebaikan Allah kepada saya, maka saya bahagia. Nuhun Gusti. Atau yang ketiga, sudah tidak terlihat motornya juga, tidak terlihat uangnya juga, yang terlihat hanya Allah. Kebanyakan dari kita, saya sendiri, kalau mendapat nikmat itu ya senang karena apanya? Senang karena bendanya. Oh, waktu dikasih mobil sama pengerasa Umi, ya kita senang karena ya boga mobil. Lamun senang karena boga mobilnya dijamin hiji waktu sangsara karena mobil. Tapi lamun senang karena melihat, minimal nomor 2 lah, senang karena melihat yang memberi. Senang karena melihat yang memberi. Siapa? Allah. Kalau kita dikasih tiba-tiba ke rumah
ada yang ketok-ketok pintu, ternyata dari petugas paket. Ada paket dari siapa? Dari Bapak Presiden. Dari Bapak Presiden. Apa isi paketnya? Ternyata hanya surat undangan. Kita diundang ke istana. Kalau coba bahagia enggak begitu? Bahagia. Bahagia karena apanya? Karena suratnya atau karena kita merasa diperhatikan presiden? Merasa diperhatikan presiden. Dajang naon surat nama diduruk engke oge. Tapi kita merasa diperhatikan oleh presiden. Nah, itulah yang kedua, itu begitu. Ketika mendapatkan apapun, kita sadar bahwa hakikatnya itu dari Allah, kita merasa diperhatikan oleh Allah, maka kita bahagia. Nah, kalau bahagia yang nomor 2 itu insya Allah mau leungit, mau diikuti, tidak akan diikuti dengan kesedihan dari benda tersebut. Kalau kita punya motor dan kita bahagia karena sadar bahwa motor tersebut dimiliki oleh kita itu karena takdir Allah, dan kita merasa bahagia karena diperhatikan Allah, nanti pun ketika motornya hilang kan bae ti saha eta ge ti Allah, bukan berarti hilang perhatian Allah kepada kita, maka kebahagiaannya tidak akan hilang. Jadi dari hikmah ke 200 berapa? 227 ini hikmahnya apa yang bisa kita ambil? Yaitu belajarlah agar bahagia kita bukan karena bendanya, tapi karena yang memberinya. Siapa yang memberinya? Yaitu Allah. Karena kita diberi oleh Allah berupa hal-hal tersebut, kita merasa diperhatikan oleh Allah. Agar tidak terjadi semakin banyak barang yang membuat kita bahagia, semakin banyak pula potensi kita bersedih karena benda tersebut. Supaya teu kitu, maka bungahna tong karena bendana, tapi bungahna karena ningali nu mere bendana nyaeta Allah. Salajengna in aradta allatu zala, in aradta lamun ngarepkeun anjeun allatu zala fala tatawalla wilayatan la tadumu laka. Kalau engkau mengharapkan agar engkau tidak dicopot dari jabatan, tidak di apa ya, istilah simpelnya apa itu, tidak dilengserkan, tidak disuruh mundur, tidak pensiun. Kalau engkau berharap untuk tidak pensiun, fala tatawalla wilayatan la tadumu laka, maka engkau jangan ngajenengkeun teh naon sih? Mengajukan agar diangkat. Jangan mengajukan agar mempunyai kekuasaan la tadumu laka yang tidak langgeng bagi kita. Ya, ini kekuasaan di sini bisa bermakna hakiki, kekuasaan seperti pangkat, jabatan, atau kekuasaan yang majazi atau adi, bangsa adat. Yang namanya kekuasaan bisa karena pangkat, bisa karena hal lain seperti karena uang, atau karena ilmu juga bisa mendatangkan kekuasaan. Menurut Syekh Ibnu Athaillah, kalau engkau tidak mau dipensiunkan, tidak mau dilengserkan, fala tatawalla wilayatan la tadumu laka, maka jangan mengejar pangkat yang tidak kekal. Jangan mengejar kekuasaan yang tidak kekal. Sudah menjadi sunatullah. Pangkat apapun pasti ada ujungnya.
Jangan ingin jadi, misalkan kalau di negara kita, jangan ingin jadi presiden kalau tidak mau pensiun. Jangan jadi gubernur kalau tidak mau pensiun. Jangan jadi bupati kalau tidak mau pensiun. Kalau tidak mau dilengserkan, kalau tidak mau dicopot jabatannya. Yang namanya mempunyai jabatan pasti satu saat jabatannya akan dicopot, baik karena waktu ataupun secara paksa. Karena waktu habis masa jabatannya atau dipaksa. Seperti mungkin bagi peserta hikam tidak terlalu tahu menau ya, bahwa katanya sih di hari-hari ke belakang, hari ini beberapa minggu ini sedang rame ya demo untuk melengsarkan Bapak Presiden. Kerdara remo sampai banyak, sudah mulai agak kacau ya di ibu kota, karena sampai ini juga melihat sebagian video si langitnya sudah gelap karena apa? Karena itu naon teh hasup tina pan marawa ngaduruk ban gitu gini kan. Ini kok poek sih. Wah kacau. Ya, semoga itu dalam rangka apa? Agar presiden lengser. Nah, begitulah jabatan di dunia pasti digonjang-ganjing. Ya kita doakan saja semoga. Aduh, entah ngomong gitu habis sih. Dalam menteri sama aya nu video terus dilaporkan kayak orang nu beunang nama moal bapak moal. Ya, semoga apapun yang terjadi itu yang terbaik lah. Rek terus heug atuh asa alus we nah. Rek lengser mangga atuh alus na eta mah monggo Allah. Semoga juga para pendemo sing saralamat. Walaupun kita mah gak usah ikutan demo lah. Ya kita mah bagian doa lah. Ya bener. Loh, mudah-mudahan sing aman secara bahula tahun 88 gitu ya. Pikeun ka banyak korban jiwa. Nah, yang namanya jabatan pasti satu saat akan pensiun, pasti dicopot jabatanana. Begitu juga kekuasaan yang didapatkan tidak struktural gitu. Penetama strukturalnya bangsa presiden, gubernur, terus bupati, nepikeun ka lurah itu struktural. Ada juga kekuasaan yang tidak formal. Ya, kekuasaan seperti karena kita punya uang, kita punya harta, otomatis kita punya kuasa. Ya. Dengan uang itu kita berkuasa. Orang lain menjadi tunduk kepada kita karena apa? Karena uang. Bagi orang yang mengejar harta. Tapi jangan lupa bahwa kekuasaan itu walaupun tidak struktural, tidak formal, tetap saja suatu saat akan dicopot. Bisa jadi karena uangnya hilang, bisa jadi karena uangnya habis, uangnya dicuri atau apapun itu. Nah, di sini Syekh Ibnu Athaillah mengingatkan kepada kita bahwa kalau engkau tidak ingin dicopot dari kekuasaan, maka engkau jangan mengejar kekuasaan yang tidak kekal. Jangan merasa kayaknya ini agak senada dengan hikmah, gak tahu sudah gak tahu belum, itu ada idza aradta izun la yafna fala tasta'izana bi izin yafna. Nanti ada hikmah itu mungkin. Idza aradta izun la yafna izan la yafna fala tasta'iza bi izin yafna. Kalau engkau menginginkan kehebatan, kegagahan yang tidak hilang-hilang, yang kekal, maka janganlah engkau mencari kekuasaan dengan sesuatu yang rusak, yang tidak kekal. Kalau ingin kehebatan, kejayaan yang tidak rusak, maka jangan
mencari kejayaan, kekuasaan dengan sesuatu yang rusak. Urang ngarasa gagah ku harta, maka satu saat kegagahanna bakal leungit dan nalika hartana leungit. Urang gagah ku ilmu, ngarasa gagah ku ilmu, ngarasa hebat ku ilmu, satu saat akan hilang kegagahan tersebut karena ilmunya akan hilang. Kita merasa gagah dengan pangkat, merasa hebat dengan pangkat, maka suatu saat merasa gagahnya akan hilang ketika pangkatnya hilang. Nah, ini juga senada dengan itu, satu makna dengan hikmah yang itu. Ketika engkau tidak ingin dicopot dari jabatan, dari kekuasaan, maka jangan mencari kekuasaan yang tidak kekal, yang akan rusak. Ya, sabangsa ning pangkat-pangkat di dunia ada semuanya juga tidak kekal. Maka tidak perlu takut, tidak perlu sedih ketika dicopot dari jabatan tersebut. Ada yang bagus tuh terlepas dari fenomena baik tidaknya Gus Dur. Kiai Haji Abdurrahman Wahid, mantan presiden kasabaraha teh? Kaopat. Ya ada rupa-rupa jelema mah ya kitu we. Yang namanya jelema pasti nu nganilai beda-beda. Aya nu nyebutkeun alus, aya nyebutkeun goreng. Ya ada yang menilai jelek ka Gus Dur teh. Ya sebab heunya kitu. Ketika Gus Dur jadi presiden PKI bangkit. Terus itu tuh Papua lepas. Udah kan baya tah mah. Beda-beda pemahaman. Tapi da aya alusna oge Gus Dur. Salah satunya yang saya suka itu ketika Gus Dur dilengserkan, disuruh apa? Disuruh turun, ya. Maka muncul kata-kata mutiara dari beliau, ya, jabatan di dunia ini tidak ada yang perlu diperjuangkan, dipertahankan mati-matian. Ketika Gus Dur turunnya turun, teu hese-hese teuing. Ya walaupun saat itu sudah ada demo, tapi didamaikan lagi oleh Gus Dur. Gus Dur banyak pengikutnya, tapi loba oge nu keheuleunan, yaitu manusia. Ya, tidak ada jabatan di dunia yang harus dipertahankan mati-matian. Enggak perlu, sebab engke oge bakal coplok, engke oge bakal leungit ngaran-ngaran jabatan di dunia. Meni hayang-hayang ting berkuasa puguh naon tanggung jawaban, ya nanti dipinta pertanggungjawaban. Selanjutnya innama ja'alaha mahallan lil agyari wa ma'dinan lil aqdar tazhidan laka. Leres eta. Kalewat deui we. In rogobat kal bidayat zahadatkan nihayat. Kalau membuatmu senang, membuatmu bahagia oppo al bidayat awal dari dunia, zahadatkan nihayat, maka Allah akan menzuhudkanmu, akan meninggalkanmu, maka akan meninggalkan opo an nihayat, akhir atau kesudahan. Kalau membahagiakan kepadamu al-bidayat itu adalah permulaan dunia. Permulaan dunia, maksudnya dunia bukan bumi lagi. Dunia itu ya ini harta, benda-benda selain kita. Kalau membahagiakan kepada kita permulaan dunia, permulaan harta benda, permulaan makhluk, zahadatkan nihayat, maka dunia tersebut akan meninggalkan kita pada akhirnya. Masih seputar hikmah untuk mengurangi rasa cinta kita kepada dunia, kepada kepangkatan. Sesuatu yang harus diingat oleh kita ketika berhubungan, berinteraksi dengan dunia, dunia dalam arti musuh manusia ya. Ketika kita bahagia dengan dunia di awal, maka nanti dunia pada akhirnya akan meninggalkan kita. Dan sifat dunia mah gitu.
Ya, sifat barang dunia gitu. Ari dunia teh naon? Dunia teh kalah bisi beda persepsi. Dunia itu apa? Hah? Kuluma siwalloh, bener bisa kadinya. Kuluma siwalloh. Teu bisa aya anggapan dunia teh ieu nu buleud. Eta mah naon atuh ieu mah? Bumi. Ardun. Walaupun kadang dunia dalam bahasa Arab bermakna ardun bisa jadi, tapi kalau dalam versi tasawuf dunia itu kullu ma siwallah lah, segala sesuatu selain Allah. Musuh urang teu sakabehna dunia goreng. Yang namanya dunia itu awalnya manis gitu. Awalnya manis, akhirnya pahit. Awalnya manis, akhirnya pahit. So, ketika punya dunia, ketika awal punya dunia, contoh dunia naon? HP itu. Santri mah dah cita-citana boga HP santri mah. Sebab di dia menekat panggih mawa HP di pek-pek waing. Aya nu geus jadi korban tuh, mawa HP di pek-pek waing di dia. Keur kaalusan sia teh. HP teh dunianya tong diudag-udag sia. Awalnya manis, akhirnya pahit. Ya, contoh santri hayang boga HP. Ketika boga awal punya HP, pesulumputan tuh di kobong. Santri mah palinter sih nyumputkeun HP na ge. Aya rajia teh eleh geleng santri mah. Ya, nyumputkeunna teh aya nu dina ngagali dina keramik aya. Keramik digali. Tutupan deui we, simpen di dinya. Aya nu dipara nyimpenana teh dulu itu. Aya nu ngagali heula tanuh tukangeun kobong, asupkeun kana plastik kubur. Gelona santri tah. Tuh santri kehed. Ilih, ampun dah ngurus santri mah tuh. Geus bisa jadi curhat. Ya, awal boga HP mah can kanyahuan, bunga. Bisa Facebookan, bisa chatting, bisa internetan, bisa nonton YouTube, bisa main game, bunga. Awalna bunga, kayak gerak dagohan. Pas malam deket malam Jumaah mulai rada ngadeg-deg dah. Deket-deket malam Jumaah rada ngadeg-deg sebab biasanya sok kayak rajia gitu malam Jumaah. Atau ketika kanyahoan nyata di pek-pek tungtung nama jadi naon tah? Jadi sedih. Awalna manis, tungtungna nate ketika leungit, ketika leungit, ketika ruksak, ketika hancur, sedih nu aya. Awalna manis, tungtungna kabeh ge da kitu dunya, semuanya begitu. Punya istri, punya amis pahit pamajikan. Nya amis. Awalna sabulan, 2 bulan, 3 bulan leres. Alah kaditu nama. Kaditu nama. Penyakit itu sarua we aya pahitna. Ya. Iya masih nyambung jeung nu tadi, lamun urang bahagia ku eta, ku bendana maka pasti mawa kasangsaraan. In aradda in rogobat kal bidayat, kalau engkau menyukai dunia di permulaan pasti suatu saat di akhir bakal aya pahit lah, aya merasa tidak enak. Tuh. Indah ka ilaiha dzahirun naha ka anha batinun. Kalau mengundang kepadamu zahirnya, naha ka anha batinun. Zahirna dunya mah amis. Matakan saur Kangjeng Nabi ad-dunya hulwatun, hejo amis. Dunya mah amis. Lamun teu bisa-bisa mawana deudeuyeun. Hese ngendalikeun dunya. Makanya saya salut kalau ada kiai yang kaya, salut. Salut dari sisi bisa mawa eta dunya supaya henteu nyibukeun hate tina eling ka Allah. Sebab dunia itu tarikannya itu kuat, sangat kuat melekat kana hatena. Ya, ketika kita punya benda baru,
kesenangan baru, apapun itu sulit sekali mengendalikan hati supaya tidak ingat kepada benda tersebut, supaya tidak cinta kepada benda tersebut. Pasti we nyantel hese, saking ku hejo-hejona, saking ku amis-amisna eta dunya. Nah, zohirnya dunya itu ya mengundang kita, mengajak kita untuk memilikinya. Hayang we boga teh, jeung gak ada habisnya deui. Ya, betul, dunia itu gak ada habisnya. Makanya siapa itu yang Sayyidina Ali kalau gak salah, yang mengibaratkan dunia itu bagaikan kana bangke heueun eta bangke. Aya hiji deui lain kana bangke. Kasaribi ma'il bahri. Oh benar-benar baru ingat. Talibud dunya dawuhan Sayyidina Isa, dawuhan Nabi Isa alaihi salam, mathalu talibid dunya mathalu man syaribi ma'il bahri. Perumpamaan orang yang mengejar dunia seperti orang yang minum air laut. Kullamazdada syurban izdada atsan. Semakin bertambah tegukannya, semakin haus. Hatta mata nepikeun ka paeh tungtungna nama. Ya. Mengejar dunia itu bagaikan meminum air laut. Semakin banyak diminum, semakin dahagalah kita, semakin haus kita. Yang ada bukan kenyang, tapi semakin haus. Yang sudah punya motor, walaupun cuma Mio, walaupun cuma Honda Beat, hayangeun teu ganti kana NMAX. Hayangeun geus teh ganti NMAX, menikmati yang ada atau hayang deui ganti kanu sejen kana naon? RE King cenah tuh, cek orang gunung. RE King berhenti di naik gunung. Hayang kana RE King, hayang kana NMAX. Geus dina NMAX teh keteh. Aduh, hayang ganti deui ya kana naon? Suprapit. Monya kana tina NMAX kana Suprapit turun atuh. Hayang kana Ninja, hayang kana CBR dan seterusnya. Geus boga teh motor nupang mahana, geus boga motor gede, hayang naon deui? Aduh, panas, kepanasan, mun panas kepanasan, mun hujan kehujanan. Ganti kana mobil. Mayan tah dijual bisa ngadepean kana Avanza, meuli Avanza. Geus kabeuli Avanza teh. Aduh, Avanza mah naon? Huras teu keunahun. Kurang gengsina, hayang ganti deui kana tong kana kapal atuh sia meun contoh teh mun teu berunut mah nya tina Avanza kana kapal. Oh. Tina Avanza hayang kana atuh kana ras heula cara urang baheula. Kana ras heula. Tina ras hayang kana Fortuner MUX. Tina Fortuner hayang kana Ferrari atau kana Tesla, eta mobil aya bisa nyetir sorangan mobil teh. Ya, aya autopilot. Siga pesawat we, mobil Tesla. Manehna mah sare we kieu nyetir sorangan. Hayang teh bukan begitu. Hayangnya tong kalah heula. Eta we tina Avanza heula atuh. Terus we kitu. Geus boga mobil nu pangmahana, hayang boga naon? Pesawat. Oh, coba tingali artis boga pikeun kamuli pesawat jet pribadi. Ih tanya. Moal aya tungtungna capek. Sok tingali da nu ngagunuk-gunuk harta da. Tungtungna pasti we hayang terus. Ya boga mah kop bae eta. Boga mah duitna kop bae bari jeung asa tong ieu we tong poho kana ibadah. Tong hayang-hayang ngagugulung nu kitu. Nah, gitulah.
Jadi dunya mah dohirna ngageroan ka urang, padahal batinna mah kudu ditinggalkeun. Mun urang ningali dunya ku panon dohir kabita, mun urang ningali dunya ku panon batin hayang ngajauhan sabenerna mah. Ya matakan Kangjeng Nabi dugikeun ka seep hartana. Ya ada. Cobanya lamun teh mah Nabi beunghar, beuh kakomo urang meureunnya. Keur makana beunghar teh hayang komo lamun dicontohan ku Nabi coba. Untung Nabi beunghar tapi jadi miskin Nabi mah. Asalna mah beunghar. Tapi hartana seep dipake negakeun agama Allah jadi miskin. Jeung miskin lain karena kedua usaha goreng ngadua lain. Nabi mah hoyongeunana we kitu. Supaya jadi contoh ke urang meureun teh nya nyada keur contoh keur saha deui. Coba lamun Nabi beunghar pasti umatna semakin berlomba-lomba kana kabeungharan. Dan untung we ku Allah teh Nabi ditakdirkeunana miskin. Miskin di akhir. Sebab Nabi geus bisa ningali kana hakikat dunya sanajan zahirna nama ngageroan tapi da batinna nama nitah ngajauhan jeung deui hese ngendalikeunana. Innama ja'alaha mahallan lil aghyar wa madinan lil aqdar tazhidan laka fiha. Anging pastina Allah ngajadikeun dunya teh mahallan lil aghyar tempat kasusah, tempat kasedih, wa madinan lil aqdar tempatna kokotor, tazhidan laka fiha supaya urang zuhud dina dunya. Kunaon atuh tadi geus dijelaskeun bahwa dunya teh mimitina amis tungtungna pait, bahwa dunya teh tadi dina hikmah-hikmah sate acana. Naon tadi teh? Bahwa beuki loba ngumpulkeun harta nu ngajadikeun urang bungah, maka beuki gede potensi urang meunang kasedih jeung saterusna. Kunaon dunya teh dijadikeun tempat model kitu, dijadikeun tempatna kasedih, dijadikeun sumberna kana langsaan supaya urang tazhidan laka fiha, supaya urang zuhud dina dunya. Supaya orang zuhud dina dunya. Ari zuhud manawi nu uningan naon zuhud teh? Biasana sok dimanaan zuhud teh teu boga dunya. Zuhud teh teu boga dunya. Padahal nya sanes. Zuhud mah sanes teu boga dunya. Lamun sama zuhud teu boga dunya, apakah Nabi Sulaiman teu zuhud? Lamun teh mah zuhud teu boga dunya, apakah Nabi Ibrahim teu zuhud? Lamun teh mah zuhud teu boga dunya, apakah Syekh Abdul Qadir teu zuhud? Lamun zuhud teh teu boga dunya, apakah Sayyid Utsman bin Affan, Sayyid Abdurrahman bin Auf nu balaleunghar eta, apakah teu zuhud? Mereka zuhud karena zuhud lain teu boga dunya. Lamun saur pangarasa uwa mah supaya teu salah paham dina zuhud ya, supaya urang teu nganggap kiai nu beunghar cinta dunya, supaya orang tenganggap kiai nu miskin juhud teh kitu tah. Nya saur pangarasa uwa dina bidang harta jeung manusia kabagi opat. Aya nu boga katipu, dua boga teu katipu, tilu teu boga katipu, kaopat teu boga teu katipu, hiji boga katipu, boga teu katipu, teu boga teu katipu, teu boga katipu. Lamun boga katipu tah eta teu zuhud. Maksudna katipu teh cinta dunia, poho ka Allah, poho kana ibadah, dititah sodakoh koret, dipinta infak ke masjid daramere, katipu tah ku dunya. Boga katipu teu zuhud tah. Boga teu katipu, boga dunya luyu-leuya ku harta, tapi teu katipu harta nu aya dipake negakeun agama Allah.
Harta nu aya teu matak ngahalang kana ibadah ka Allah. Harta nu aya teu dicintai melebihi Allah, maka teu katipu. Zuhud teh ngaranna sanajan beunghar. Contohna Syekh Abdul Qadir rek teu beunghar kumaha? Kandang kudana ge dijieun tina emas. Ketika aya masyarakat aya batur anu gering, Syekh Abdul Qadir wani ngaluarkeun 40 kuda dina mankobahna. 40 kuda teh meureun sabaraha ratus jutaan. 40 kuda dikaluarkeun keur ngubaran nu gering. Bukti bahwa Syekh Abdul Qadir mah teu cinta dunya. Katilu naon tadi teh? Teu boga katipu teu katipu. Boga katipu, boga teu katipu, teu boga teu katipu. Katilu teu boga katipu ieu nu rugi mah. Nu rugi mah ieu teu boga nya harta teu boga tapi katipu ku dunya. Mudag-mudag dunya aya teu nu kitu? Aya loba. Suur banyak. Jalema miskin anu hayo we dina otakna teh hayang beunghar, harta beunghar dina otakna teh nepikeun ka wani dudukun wani mumuja ka ditu ka dieu, wani tapa dihanapeun tangkal caringin buadag. Saking ku mudag-mudag dunia tah teu boga nya katipu. Betapa meruginya. Nu kaopat teu boga teu katipu. Anu zuhud nu mana? Anu teu katipu. Rek boga rek teu boga. Nu teu zuhud nu mana? Anu katipu. Rek boga rek teu boga. Nah, Allah ngajadikeun dunya teh loba cocobana, loba kasedihna, banyak kesusahnya, loba karipuhna boga dunya. Kenapa? Tazhidan laka, supaya kita zuhud dalam dunia, zuhud dina harta. Kumaha zuhud deh? Kumaha zuhud deh? Teu katipu ku harta, teu katipu ku dunia. Rek boga rek teu boga tong katipu ku dunia. Maksud teu katipu ku dunia teh kumaha? Dunia teu ngahalangan kana ibadah. Justru dunia na dipake ibadah. Dunia na dipake ibadah, dipake negakeun agama Allah. Terus alima annaka la taqbalun nusha, alima terang Allah annaka sanyana anjeun la taqbalun nusha, teu narima kana nasihat al mujarroda anu kosong. Allah teh apaleun urang teh hese dinasihatan. Ceuk urang teh mang tong cinta kana dunya, kang tong cinta kana dunya, cing atuh sodakohkeun ka masjid sawareh, sodakohkeun ka pasantren sawareh. Kang lamun nu sodakoh engke babarengan jeung Nabi di surga. Kang ku sodakoh teh matak asup ka surga. Kang ku sodakoh teh matak dipika cinta ku jalema. Dinasehatan moal narima. Banyak orang yang tidak menerima dinasehati tentang jangan cinta dunia kalau hanya mengandalkan nasihat. Nah, Allah tahu kita itu sulit menerima nasihat. Fadzawaqaka min zawaqiha ma yusahilu alaika wujuda firaqiha. Maka Allah menyicipkanmu atau memberikan keadaan min zawaqiha dari menyicipi rasa dunia, yaitu ma yusahilu alaika wujuda firaqiha. Allah tahu bahwa kamu sulit menerima nasihat tentang jangan mencintai dunia, jangan mengejar dunia. Maka Allah memberikan kesempatan kepadamu untuk merasakan sedihnya mempunyai dunia, merasakan sakitnya kehilangan dunia, sakitnya ketika harta yang kita cintai berkurang. Sengaja ku Allah dibere rasa eta supaya urang teh zuhud dina dunia, supaya urang teh cinta kana dunia. Leres pengalaman kamari teh carita tentang naon? Carita tentang mobil. Ketika sim kuring awal dipasihan nambut mobil ku pangaresa umi, cinta kana dunia, bungah kana bungah ku eta mobil. Ya. Ketika digores
ku budak teh nyeri karasa, maka dari sana sedikit demi sedikit berkuranglah rasa cinta kepada mobil heula. Tepati hayang naon deui, tepati hayang ngurusan deui. Maksudnya ngurusan teh dimulai dari alus. Nah, kemarin waktu baru diganti ke agak yang gede MUX karena Isuzu MUX. Ketika awal-awal semangat, maka awal kene langsung pakai bumper hareup tukang Mang Maman 5 juta harita beuki naik we terus. Cinta kana mobil eta sehingga hayang didangdanan terus-terusan. Geus beres make bumper, hayang ganti HU head unitna. Atuh apa head unit teh naon head unit teh? Ya video na paranti tipna hayang diganti kuno alus kuno Android meh rada gagah katempona saeutik. Geus hayang eta teh hayang make tule, make naon ditah luhurna ngarah rada gagah. Banna hayang ganti ku ban MT, ban paranti off-road anu gigina rameteng. Si ieu na teh alus. Kan kitu lalaki mah yang katempo gagah. Tapi karena apa ya? Kenapa? Behdi mah geus we lah capek. Naon sababna? Karasa bahwa hayoh wae ngurus dunia mah pasti we disertai dengan adanya kabingung, kasusah, kasedih. Di antaranya alhamdulillah. Ya. Kalau saya tidak diizin Allah begitu ya, Allah mah adil itu benar. Sesuai memberi sesuatu itu sesuai. Izin Allah saya dijodohkan dengan Teh Ai. Kalau dalam hal itu eleh tah. Urang mah masih keneh bubudakeun, ngagugu keneh nafsu. Kalau Teh Ai dalam pertimbangannya sudah matang. Ketika saya hayang ganti head unit, eta teh kudu naon heula tah? Pagetreng heula. Kudu bersih tegang dulu dengan apa? Dengan istri. Nego heula. Ya, saya hayang ganti dah hayang gagah, tapi cek pun bojo jang naon teh dalam arti da urang mah cenah lain jalan teh nya alus teh mikirna teh cek urang teh makin cinta deh. Udah urang mah ngagugu ke nafsu hayang tuh terus we keun bae lah duit keluar gede oge penting mah gagahan ta mobil hayang teh kitu. Tapi ku teh Ai mah di rem da jang naon cenah di alusan oge eta head unitna. Da urang mah lain jalema anu loba cicing di mobil. Lamun cara Kang Haji, cenah Kang Haji mah udah gidi garitu ka dieu da sibuk di luar. Loba cicing di mobil, matak lamun hayang dinyamanan ge alus. Ai urang mah cenah dipakena ge iraha boa. Ya kadang saminggu ge 2 kali make mobil nana ge teu pati loba cicing dina mobil. Geus head unit eta ge disada keneh cenah. Duh euy urang teh era ongkoh padahal umur mah sahanapeun. Tapi mikir lebih dewasa. Urang mah eta ge aya keneh cenah. Kadenge keneh sorana make video bisa keneh geus we eta. Oh benernya. Tapi jadi bosen karena ngurus dunjana teh. Da dunya mah diurus pasti kudu aya eta tah. Kadang pasea jeung pamajikan, heunya kadang ruksa, kadang bea, kadang eueuh duitna pan aya we kitu karipuhnana teh. Matakan kunaon ku Allah dititipkeun hal-hal eta dina dunya, dititipkeun kasedih, dititipkeun karipuh, dititipkeun kabingung dina dunya supaya urang daek zuhud dina dunya. Naon zuhud teh? Teu katipu ku dunya, teu cinta kana dunya. Al ilmu in qaranathul khasyah wallahu a'lam bissawab. Allahumma salli ala nabiyil hashimi Muhammadi wa ala alihi wa sallim taslim.